A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mari kita panjatkan kehadrat Ilahi. Alhamdulillah, tanda kita melatih diri untuk terus menjadi hamba Allah yang merasa sangat kerdil di mata Allah dan terus mengharapkan pertolongan dan bantuan dari Allah pada setiap masa dan setiap ketika. Mudah-mudahan alhamdulillah ini mengasuh kita untuk menjadi rendah hati, untuk menjadi kita aku semua perintah Allah, dan akhirnya layak dijemput Allah untuk masuk ke syurga Allah, insya-Allah. Juga kita angkatkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai tanda bahawa kita adalah hamba Allah yang sedang berusaha untuk dekat dengan Rasulullah, mengamalikan semua hadis, mengamalikan semua sunnah Rasulullah, sehingga kita mendapat karakter-karakter Rasulullah untuk masuk menjadi kebahagiaan daripada karakter kita, sebagai tanda kita benar-benar mencintai, mengikuti dan mentaati junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekali lagi terima kasih kepada semua sahabat, semua ahli sembang petang yang setia, yang jujur, yang taat untuk sama-sama kita berbual atau sama-sama kita berkongsi sedikit ilmu Allah. Mudah-mudahan want to be silakan Irma. Mudah-mudahan kekuatan-kekuatan ini akan menjadikan kita benar-benar merasa bahawa mencari redha Allah bukan perkara mudah, tapi tidak pula menjadi selalu yang paling sulit. Kecuali kalau kita benar-benar terus berusaha, insya-Allah Allah akan angkat hajat kita dan tunaikan kemahuan-kemahuan kita untuk terus menjadi hamba Allah yang benar-benar diredai. Jadi sekali lagi terima kasih banyak pada semua. Ini siapa lagi? Mami Ramlah, Zaliha, siapa lagi? Dan kepada semualah yang sempat dipilih Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga sejahtera selalu katanya. Insya-Allah hari ini kita nak terus menyambung untuk membantu mengukuhkan diri kita untuk terus tidak termasuk ke dalam hamba Allah yang dipilih sebagai mati dalam keadaan su'ul khatimah, mati yang buruk, mati yang hina, mati yang sangat memalukan dan memilukan. Jika boleh kita berdoa siang malam agar kita selamatkan. Hajah Nurizan. Mudah-mudahan kita sama-sama datang. Terima kasih sama sudi teman berteman kita pada petang ini. Hari semalam kita bercakap tentang bagaimana agaknya orang yang kita katakan cinta ataupun mabuk dunia. Ya, akhirnya kita dapat melihat apa yang dikatakan oleh Ibnu Abbas. Ibnu Abbas bahawa kita katakan dunia ini Allah bagi kepada 3 kelompok manusia. Menjadikan dunia ini 3 bahagian. Satu bahagian untuk orang mukmin, satu bahagian untuk orang munafik, dan satu bahagian untuk orang-orang kafir. Maka bila munafik dan kafir bersatu, mereka ingin menenggelamkan orang mukmin, ingin merasakan, ingin menjadikan Islam sebagai agama yang paling lemah. Oleh itu mari kita sama-sama memperkuatkan diri agar kita sama-sama merasakan bahawa perjuangan mempertahankan agama Allah ini, perjuangan mengukuhkan diri dengan ikatan kepada Allah ini merupakan satu jihad yang membantu kita untuk dekat dengan Allah. Lain tak elok. Hamidah, terima kasih banyak. Mudah-mudahan bertambah baik. Hari ini kita katakan tanda yang seterusnya. Kita katakan, kita mengharapkan bahawa kita kata maka kita angkat sekali lagi satu daripada sebab kita terjebak masuk. Waalaikumsalam saya. Terima kasih kerana sudi bersama. Mari kita sama-sama tajuk hari ini kita kata satu daripada sebab mengapa kita tergelincir masuk ke dalam kelompok su'ul khatimah, mati yang buruk ini, kerana kita kata bergaul dengan orang-orang yang berperangai buruk. Bergaul dengan orang-orang yang berperangai buruk. Ini yang kita paling takut. Kita kata kerana sahabat itu sangat besar pengaruhnya. Nabi bersabda, kita kata seorang itu atas agama, adat dan kebiasaan temannya. Kita ni sangat besar pengaruhnya daripada teman. Kebiasaan dia, agama dia, pegangan dia,
hendaklah setiap orang itu, orang dari kalian melihat siapa yang dijadikan teman. Hadis riwayat Tirmizi dan Abu Daud. Ini kekuatan yang kita nak angkat, bahawa kita kata siapa yang menjadi teman rapat kita, siapa yang banyak mempengaruhi kita. Kerana pengaruh teman ini sangat besar. Sebab itu diibaratkan kalau berkawan dengan penjual minyak wangi, bermakna kita akan dapat serba sedikit wanginya. Tapi berkawan dengan tukang besi, pasti kita akan dapat habuk besinya, tak banyak sikit. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Dalam Sahih Bukhari dan Muslim disebutkan bahawa Nabi bersabda yang bermaksud, engkau bersama dengan orang yang kamu cinta. Biasanya kawan dan sahabat ini merupakan orang yang paling dekat dengan kita. Jadi paling dekat, maka dia paling berpengaruh. Kalau dia tidak mempengaruhi kita, kita akan mempengaruhi dia. Salah satu, kerana kita biasanya, Waalaikumsalam, insyaAllah. Terima kasih sama-sama siapa yang sempat hadir. Maka kekuatan yang kita nak angkat ialah bagaimana agaknya kita katakan lain tak bagus. Okey. Maka kita kata engkau bersama dengan orang yang kamu cinta. Kamu sayang siapa? Kamu suka siapa? Pengaruh siapa yang paling banyak dalam diri kamu? Salah satu daripadanya adalah pengaruh kawan-kawan. Maka sekali lagi seorang teman itu menyeret, boleh tarik kita, boleh tarik kita, boleh jadi menonton kita, mengajak kita kepada keredaan Allah. Ada yang sahabat yang bawa kita jumpa redha Allah, dan boleh jadi menontonmu melakukan kemaksiatan kepada Allah Azza wa Jalla. Ini kekuatan. Maka sahabat itu dua. Kalau kamu pilih sahabat yang baik, dia akan tarik kamu untuk dekat dengan Allah. Tetapi bila kamu berjumpa atau kamu tercampak ataupun terperangkap dengan sahabat yang baik, maka dia akan heret kita untuk tinggal, untuk jauh dengan Allah. Na'udzubillah min zalik. Maka hati-hati dengan siapa kita berkawan. Betapa banyak orang-orang yang hidup dalam ketaatan kepada Allah. Ramai orang taat Allah. Kemudian dia bergaul dengan pendosa-pendosa dan orang-orang yang berperangai buruk, sehingga mereka berubah 180 darjah. Berubah secara total. Terjerumus dalam dosa dan maksiat, dan mati dalam keadaan yang sangat menghinakan dalam keadaan tersebut. Bahkan ada yang mati kafir setelah sebelumnya beriman. Semua ini atas disebabkan pengaruh-pengaruh kawan tadi. Di antara mereka ada yang terhalang dari keimanan disebabkan berteman dengan orang-orang yang berperangai buruk. Maka pengaruh kawan ini sangat besar. Sangat besar pada kita. Oleh itu tolong hati-hati. Kalau itu dipesan ulama, kalau kamu berkawan, kata-kata kalau kamu sendiri, kamu dekat dengan Allah, dan kalau kamu berkawan, kamu diajak jauh dengan Allah, maka memilihlah untuk tinggal sendirian. Jadi kalau kita pilih, kalau kata berdua itu menyebabkan kamu jauh dengan Allah, tinggalkan, putuskan hubungan. Kerana kita kata kekuatan seorang sahabat itu mampu menukar perangai, menukar akidah, menukar cara berfikir seseorang. Maka sekali lagi diingatkan, tolong hati-hati. Pengaruh kawan sangat besar. Ada yang menyebabkan dia jatuh kepada kafir, kufur, dan mati dalam keadaan yang sangat buruk. Inilah Uqbah bin Abi Mu'id. Uqbah bin Abi Mu'id yang mati kafir kerana berteman dengan orang jahat. Ini salah contoh sahabat. Telah diriwayatkan bahawa Uqbah merupakan sahabat Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Khalaf, Dia, siapa Ubay bin Khalaf? Dia mengadakan pesta makan-makan, mengundang orang-orang Quraisy dan mengundang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia menghidangkan makanan, Rasulullah bersabda kepadanya, "Aku tidak akan makan hidanganmu sampai engkau bersaksi bahawa sesungguhnya aku adalah utusan Allah." Dia kata Ubay bin Khalaf ini
menjamu Rasulullah, maka tapi kita Nabi kata, aku tak makan kalau kamu belum lagi mengaku aku ini sebagai utusan Allah. Lalu dia pun mengucap dua kalimah, mengaku yang Rasulullah Muhammad dan Rasulullah. Maka Rasulullah memakan hidangannya. Ketika berita ini sampai kepada Ubay bin Khalaf, dia mengatakan bahawa, Uqbah, engkau telah keluar dari agama nenek moyang. Dia menjawab, tidak. Tetapi telah hadir di depanku seorang yang agung yang enggan makan hidanganku sampai aku bersaksi kepada kerasulannya. Maknanya dia mengidangkan dan dia Nabi kata, kalau aku tak makan kalau lagi kamu tak mengaku aku sebagai Rasul. Akhirnya dia mengaku, tetapi dia bukan mengaku kerana dia benar-benar mengakui, tapi kerana ingin supaya Rasulullah makan hidangannya. Lalu Ubay bin Khalaf berkata kepadanya, wajahku dari wajahmu haram jika engkau melihat Muhammad sampai engkau meludahnya di wajahnya. Bayangkan, dia benci dengan Nabi, kemudian bila Ubay bin Khalaf ini benci dengan Rasulullah sehingga kawannya dipengaruhi untuk membenci. Tadi dia kata apa? Kalau kenapa kamu mengaku dia sebagai Nabi? Maka sebab aku tidak dia makan. Kemudian Khalaf, Ubay bin Khalaf kata apa? Kalau kamu memang kawan aku, kalau kamu nak meneruskan agama nenek moyang kamu, kamu mesti mampu meludah muka Rasulullah. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian menginjak bahunya dan mengatakan begini dan begini. Lalu musuh Allah itu melakukan apa yang diperintah oleh temannya. Okay? Setelah itu Allah menurunkan firman. Maka dia pun buat ludah Rasulullah. Kemudian dia pun kata menginjak atau menunjal baunya. Maka Allah berfirman, dan ingatlah, ini dalam surah Al-Furqan ayat 27-29. Okay? Yang bermaksud kata-kata, dan ingatlah hari ketika itu orang yang zalim menggigit kedua jarinya, tangannya seraya berkata, aduhai, kiranya dulu aku mengambil jalan bersama Rasulullah, kecelakaan besarlah bagiku. Kiranya aku dulu tidak menjadikan si Polan itu sebagai teman akrabku. Sesungguhnya dia telah menyesatkan aku dari Al-Quran ketika Al-Quran itu telah datang kepadaku, dan adanya syaitan itu tidak mahu menolong manusia. Maknanya bila dia buat begitu, turunlah ayat mengatakan kamu ni orang manusia paling rugi. Okey, kamu hari ketika orang zalim menggigit tangannya, maknanya dah dapat balasan. Seraya berkata, aduhai, kiranya dulu aku ikut Rasulullah, tak ikut arahan temanku, maka aku dah antara orang yang bahagia. Tapi sekarang dia menyesal semenyesal-menyesalnya. Okey. Ibnu Katsir pula kata apa? Mengatakan Allah memberitahu tentang penyesalan orang zalim yang berpisah dari Rasulullah, yang jalan Rasulullah dan menempuh jalan selain jalan Rasul. Mana tadi siapa tadi yang kita kata? Maknanya saya kata Utbah tadi kata menyesal sangat-sangat. Okey. Ibnu Katsir mengatakan pula Allah beritahu tentang penyesalan seorang zalim yang berpisah dari jalan Rasulullah dan menempuh jalan sahabatnya, jalan Ubay bin Khalaf tadi. Okey. Ketika hari kiamat nanti mereka menyesal dengan menggigit jari tangannya dalam keadaan merugi dan duka cita. Baik kabar itu turun berkenaan dengan Uqbah bin Abi Mu'id atau orang-orang sengsara selainnya, yang jelas ayat ini umum mencakup semua orang-orang zalim. Orang zalim maknanya orang yang menolak kenabian walaupun sudah ada di depan mata. Kata-kata Uqbah tadi mengikut apa yang disebutkan oleh Ubay bin Khalaf. Pengaruh kawan menyebabkan dia akhirnya terjebak, akhirnya menentang Rasulullah dan tidak mengikut, akhirnya menyesal bila sampai ke akhirat.
Daripada Sa'id bin Musayyib. Okey. Dari bapanya dia berkata ketika menjelang kematian pamannya Abu Talib, itu bapa saudara Nabi, Nabi SAW mendatanginya dan di sampingnya terdapat Abu Jahal dan Abdullah bin Abi Umayyah bin Al-Mughirah. Maknanya masa Abu Talib nak kata nazak, ada sahabat baiknya Abu Jahal. Okay, sebab itu kita katakan Abu Talib sudah diajar. Ketika nazaknya ataupun ketika saat kematiannya, air mata Nabi jatuh dari wajah ataupun kita kata dari muka Abu Talib sampai ke kaki, untuk Nabi merayu supaya supaya kita kata Nabi, supaya Abu Talib mengucap 2 kalimah syahadah. Tetapi sayangnya, okey, tak maaf banyak, nampaknya macam skrin meragam sikit, tak berjalan. Maka ada salam-salam yang tak sempat menjawab. Mudah-mudahan kita bersabar dengan ujian ini. Maka Abu Talib, Nabi menangis dari ubun-ubun kita kata sampai ke kakinya, menangis untuk merayu supaya Abu Talib tetap atau kita kata mengucap 2 kalimah syahadah. Tetapi dengan adanya Abu Jahal bersamanya, maka dia terhalang kerana malu takut diejek oleh sahabat baiknya Abu Jahal dan Abu Lahab. Akhirnya bapa saudara Nabi meninggal dalam keadaan tidak Islam. Okey. Lalu Rasulullah berkata, katakan wahai paman, la ilaha illallah. Ini pesanan atau pujukan daripada Rasulullah. Ketika menjelang kematian pamannya Abu Talib, Rasulullah mendatanginya dan di sampingnya terdapat Abu Jahal dan Abdullah ataupun nak kita Abu Lahab. Lalu Rasulullah berkata, katakanlah wahai paman, la ilaha illallah, 1 kalimah, nanti aku akan memberi kesaksian di hadapanmu di sisi Allah. Nabi kata, aku akan tolong kamu besok di akhirat. Namun Abu Jahal dan Abdullah bin Abu Umayyah berkata, hai Abu Talib, apakah engkau akan berpaling dari agama Abdul Muttalib, bapaknya? Maknanya kita kata Abu Jahal bertanya kepada Abu Talib, Abu Talib, adakah kamu nak tinggalkan agama nenek moyang kita, agama Abdul Muttalib, datuknya atau ayahnya? Maka dengan sebab itu akhirnya Nabi Abu Talib tidak mengikut apa yang dipesankan atau yang dibisikkan oleh Rasulullah kepadanya. Namun Rasulullah terus membaca dan mengulang perkataan tersebut. Terus talkinkan bapa saudaranya dengan 2 kalimah syahadah tadi. Okay, la ilaha illallah tadi. Hingga Abu Talib berkata di akhir yang dikatakan kepada mereka bahawa dia memeluk Islam, bahawa dia memeluk agama Abdul Muttalib dan enggan mengatakan la ilaha illallah. Dia tetap bertegas juga dia akan ikut agama nenek moyangnya atau agama Abdul Muttalib, agama ayahnya. Itu maknanya dia menolak apa yang diucapkan, apa yang dibisikkan oleh Rasulullah. Rasulullah SAW bersabda, walaupun begitu demi Allah, aku akan memohon ampunan untukmu selama tidak dilarang darinya. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat. Sebab itu kata Rasulullah, aku akan berdoa untuk kamu dapat pertolongan. Okey, tapi apa yang dikatakan, maka Allah akhirnya menjawab. Allah menurunkan ayat At-Taubah dalam surah At-Taubah ayat 113. At-Taubah 113 yang bermaksud tiadalah sepatutnya bagi Nabi dan orang-orang beriman memintakan ampun kepada Allah bagi orang-orang musyrik. Maknanya orang Islam tak boleh minta ampun bagi pihak orang musyrik atau orang kafir. Walaupun orang-orang musyrik itu adalah kaum kerabatnya. Sesudah jelas bagi mereka bahawasanya orang-orang musyrik itu adalah penghuni neraka Jahannam. Maknanya sekali lagi kita nak bangun kekuatan, walaupun Nabi minta dengan Allah nak doakan tentang ampunan pada bapa saudaranya, tapi Allah jawab. Okey. Allah jawab apa kata dia?
Tiada sepatutnya bagi Nabi dan orang-orang beriman, siapa saja yang beriman, untuk meminta ampun kepada Allah bagi orang-orang kafir, bagi orang-orang yang tidak beriman, walaupun orang-orang musyrik itu atau orang tidak beriman itu adalah kaum kerabatnya. Sesudah jelas bagi mereka bahawasanya orang musyrik itu adalah penghuni neraka jahanam. Allah terus jawab ketika itu juga, okey? Allah terus jawab, maknanya kita kata, kita jelas di sini, kalau kita memang ditakdirkan mati untuk su'ul khatimah, memang itulah yang dapat. Sebab itu kita nak jaga balik akidah kita supaya kita tidak cacat cela dipengaruhi oleh sahabat-sahabat yang tidak beriman, atau sahabat-sahabat yang kita katakan Allahu Akbar, sahabat-sahabat yang mendorong kita untuk jauh dari Allah. Kemudian, dan Allah menurunkan ayat berkenaan dengan Abu Talib seraya berfirman kepada Rasulullah. Maknanya tadi secara umum, sekarang Allah kurunkan ayat secara khusus. Sesungguhnya kamu tidak akan dapat memberi petunjuk. Okey. Dia bagi tahu pada Rasulullah, kamu tidak akan dapat memberi petunjuk, okey, kepada orang-orang yang kamu kasihi. Okey. Tetapi Allah memberi petunjuk kepada orang-orang yang dikehendakinya, dan Allah lebih mengetahui orang-orang yang mahu menerima petunjuknya. Okey. Al-Qasas ayat 1 ayat 56, okey. Maknanya kita nak bangun balik keketuaan kepahaman, kalau kita benar-benar beriman, carilah orang-orang yang beriman. Baik macam mana pun, kalau dia musyrik, walaupun dia kafir, tidak beriman, bukan Islam bermakna kita akan mudah dipengaruhi. Walau baik macam mana dia, kita tak dapat nak bagi hidayah ataupun nak doa untuk dia supaya dia dapat yang baik. Oleh itu sekali lagi, bagi kita tengok siapa sahabat kita, okey. Kerana salah guna, salah pilih sahabat mendorong kita untuk terlepas daripada pertolongan Allah dan terlepas daripada bimbingan Allah untuk masuk ke dalam kematian husnul khatimah. Itu satu sebab lagi mengapa kita kadang-kadang maknanya kita nak melari atau melepas diri atau nak menjaga diri supaya kita tidak terperangkap dengan orang-orang kafir. Walaupun mereka buat baik macam mana pun dengan kita, hati-hati, mereka ingin meruntuhkan akidah kita. Ingat tadi kita dah kata, siapa tadi kata? Kita kata Ibnu Abbas. Okay. Dalam dunia ini Allah bagi 3 golongan, dia bagi 3 dunia ini. Ada untuk orang yang pertama golongan orang mukmin, kedua orang munafik, ketiga orang kafir. Orang munafik dan orang kafir ini siang malam bagi kita memikirkan untuk meruntuhkan iman, untuk merosakkan akidah, untuk menjadikan orang-orang beriman ini terpesong dan jadi pengikut mereka. Maka berhati-hatilah. Baik macam mana pun, orang kafir tidak akan mahu kita kekal dalam Islam. Sebab itu kita kata jangan terpesona dengan baiknya mereka. Jangan terpesona dengan pertolongan mereka. Sebab itu orang Kristian ialah mereka yang paling suka membantu, suka menolong, dan akhirnya kita terliur ataupun kita teruntuh akidahnya disebabkan oleh kebaikan mereka. Pengalaman-pengalaman Mumin sebagai seorang kaunselor, dan juga kita melihat kes-kes kita dapati seorang anak. Ada seorang ayah, seorang ibu datang, dia kata apa? Anak saya sudah bekerja, sudah ada gaji yang sangat mahal. Okey. Tapi sayangnya dia menyewa rumah bersama dengan seorang wanita tetapi Kristian. Okay, peringkat awalnya tak ada masalah. Tapi lama kelamaan, anak dia yang pakai tudung dah tak pakai tudung. Yang solat dah tak solat. Yang baca Quran dah tak baca Quran. Akhirnya anak itu terus kekal dengan kawan Kristiannya kerana dikatakan dialah manusia terbaik yang dia pernah jumpa dalam dunia. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita diberi perlindungan oleh Allah, tidak terjebak kepada manisnya perkataan orang-orang musyrik, hingga akhirnya kita menggadaikan akidah, menggadaikan iman kita kerana terpesona dengan kebaikan kawan-kawan yang bukan seakidah. Jaga kawan kita yang tidak seakidah. Jangan sampai kita tertelan manisnya
gula-gula yang mereka bagi sehingga kita merasakan mereka lah yang paling baik dalam dunia yang pernah kita jumpa. Hati-hati, mereka adalah musuh Allah di mana pun mereka berada. Baik macam mana pun dengan kita, mereka adalah musuh Allah. Okay? Sebab itu Nabi Muhammad tak mampu dah doa untuk bapa saudara yang paling dicintainya, kerana yang memberi hidayah itu adalah Allah. Maka kita mohon dengan Allah, jauhkan kami daripada mati dalam su'ul khatimah. Jauhkan kami dengan sahabat-sahabat yang menarik kami untuk jauh darimu, ya Allah. Okay, untuk menarik kami, mengugurkan iman kami, mencairkan iman kami, hingga akhirnya kami tersasar untuk menjadi penentang-penentang dan matinya dalam keadaan kufur. Na'udzubillah min zalik. Okay? Kemudian sebab yang apa tadi? Yang kelima, kata-kata kenapa kita terjebak menjadi seorang yang meninggal dalam keadaan yang paling buruk, su'ul khatimah. Okey. Terkadang-kadang seorang hamba menampakkan, maknanya apa lagi sebabnya? Sebab ada orang yang batin dan lahirnya tak sama. Batinnya menyalahi yang zahir. Okey. Zahirnya nampak elok tapi batinnya buruk. Ini macam kata-kata batinnya tidak menampakkan atau tidak, batinnya menyalahi zahirnya. Luarannya nampak baik tapi dalamnya meragam. Ini yang kita pun mudah terpesona. Kadang-kadang seorang hamba menampakkan kesolehan di depan orang. Nampak soleh, nampak baik depan orang. Namun apabila mereka meninggalkan dirinya, okay, maka dia melepas kekangan syahwat dan kesenangan dunia dan memerangi Allah dengan dosa dan kemaksiatan. Ini yang kita kata kita kata wali Allah dan wali setan. Ada orang berperangai macam wali bila ramai orang, tapi setelah dia sendirian, dia buat perangai macam setan. Ini kita paling takut ni. Zahir dan batin tak sama. Okey? Zahir dan batin tak sama. Okey. Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 108, okey, yang bermaksud mereka bersembunyi dari manusia. Mereka bersembunyi dari manusia tapi mereka tidak bersembunyi dari Allah. Pada Allah beserta mereka ketika pada waktu malam mereka menetapkan keputusan rahsia yang Allah tidak redha, dan adalah Allah yang maha meliputi ilmunya terhadap orang-orang yang apa yang mereka kerjakan. Ini kita katakan kenapa batinnya berbeza dengan zahirnya, kerana dia tidak merasa Allah bersama dia pada setiap masa. Ini yang kita kata kekuatan apapun yang kita nak angkat, maka sekali lagi tolong semak zahir dan batin kita sama atau tidak. Jangan sampai zahir dan batinnya tidak sama. Di zahirnya nampak baik tapi batinnya adalah kufur dan maksiat. Itu dah surah An-Nisa ayat 108. Okey. Kemudian kita kata Abu Muhammad Abdul Haq berkata, okey, ketahuilah bahawa su'ul khatimah, okey, semoga Allah melindungi kita darinya, tidak berlaku pada orang yang istiqamah pada zahirnya dan soleh batinnya. Okey. Tidak didengar melakukan ini dan tidak diketahui melakukan itu. Segala puji bagi Allah, namun berlaku juga bagi orang-orang yang akalnya rosak, okay, atau yang terus-menerus melakukan dosa-dosa besar dan berani melanggar pelanggaran besar. Maknanya kita berdoa supaya kita kata kita takut. Orang su'ul khatimah ini nampaknya macam baik dah. Macam baik dah, tapi akhirnya mereka melanggar juga perintah-perintah Allah. Ini yang kita paling takut kerana zahir dan batin tak sama. Dan boleh jadi hal tersebut terjadi menjadi kebiasaan sampai kematian mendatangi mereka sebelum dia bertaubat. Ini yang kita takut, baik depan orang tapi baik, kita kata wali Allah depan orang tapi wali setan depan mata bila dia bersendirian. Ini yang kita paling takut. Sebab itu sekali lagi, semak balik apa dalam hati kita dan semak balik apa yang di luar kita. Kerana kita orang yang beriman, luar dan dalamnya sama. Kalau luarnya baik, dalamnya baik. Luarnya taat, dalamnya taat. Orang yang luarnya baik tapi dalamnya taat, tidak akan diterima. Akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Okey. Maka kita kata kalau dia mati terus dalam keadaan sebelum bertaubat, okay, lalu syaitan mencabut akar keagamaannya, okay,
di saat yang mengejutkan itu dan mencoleknya dari saat mencegangnya itu. Kita berlindung kepada Allah dari hal itu dan terus berlindung kepadanya. Orang-orang yang begini ketika nazaknya, setan yang datang kacau dia. Setan yang tarik, bukannya kita katakan iman yang bantu. Sebab itu sekali lagi kita nak bangun, syaitan mencabut akar, okay, akar keagamaannya. Dia tercabut rasa ingin beragama, tercabut daripada perasaan untuk menjalankan perintah agama. Maka ini yang kita paling takut. Tapi maka dengan sebab itu teruslah kita berdoa agar mampu berlindung daripada di luarnya baik, di dalamnya buruk. Okay. Atau terjadi pada orang yang berlaku lurus namun kemudian berubah keadaannya dan keluar dari kebiasaan baiknya. Ada orang yang memang dia kecil sampai besar, elok, nampak baik, lurus, sangat jujur sangat. Tapi apabila dewasa, dapat sahabat-sahabat yang mempengaruhi, akhirnya kejujuran yang tadi hilang, pecah dan akhirnya kekal menjadi orang yang melawan. Lalu malaikat mencabut nyawanya dalam jalan barunya sehingga jadi su'ul khatimah dan kebalangan akibatnya. Maka kita kata orang yang baik ni tiba-tiba dapat kawan sahabat akhirnya berubah dan nasib katalah dia oleh kerana tak sempat bertaubat. Kenapa? Malaikat datang cabut nyawa dia ketika serta-merta dalam keadaan dia berubah padahal dia sudah pun beriman. Ini pun kita takut juga, okey? Seperti iblis yang pernah beribadah kepada Allah. Iblis juga seorang yang sangat taat kepada Allah. Sebagaimana dalam satu riwayat selama 80,000 tahun. Iblis dah taat dengan Allah 80,000 tahun. 80,000 tahun, okey? Juga Bal'am bin Ba'ura yang diberi Allah beberapa pengetahuan tentang ayat-ayatnya, lalu melepaskan diri dari ayat itu, cenderung ke dunia dan menuruti hawa nafsunya yang rendah. Dan tentang Barsyah, seorang ahli ibadah, juga Allah berfirman, pujukan orang-orang munafik itu adalah seperti pujukan syaitan ketika mereka berkata kepada manusia, kafirlah kamu. Maknanya dah beribadah berapa tadi? Iblis tu dah bertaat dengan Allah selama 80,000 tahun. Tapi akhirnya tergelincir juga menentang Allah. Ini yang kita kata kadang-kadang kalau kita tak cukup berhati-hati, kita kata kita beriman tetapi dalam perut kita, perbuatan kita tidak menggambarkan kita beriman. Takut sangat. Okey, sebab itu kita kata ada orang nampak hidupnya macam kafir tapi matinya beriman. Ada pula orang yang hidupnya nampak beriman tapi matinya kafir, matinya kufur. Ini yang kita takut. Yang benda tak nampak, artinya antara perbuatan dengan hatinya tak sama. Okey. Ini menyebabkan dia akhirnya terjebak mati dalam keadaan su'ul khatimah. Sebab yang lain, okey? Apa sebab yang lain? Hati terkait dengan selain Allah. Hatinya lekat pada yang selain Allah. Waalaikumsalam. Maaf, banyak tak nampak nama. Ampun tuanku sebab tak tahu skrinnya tak berjalan pula. Allahu akbar, na'udzubillah min zalik. Maka kita kata hati yang terkait tadi, kita kata batin dan zahir tak sama. Sebab itu jauhlah berpura-pura, kerana berpura-pura itu perangainya orang-orang munafik. Orang munafik sudah diberitahu oleh Allah akan mati masuk ke dalam neraka paling bawah, neraka hawiyah. Okey. Jadi kita kalau boleh kita nak jauhkan diri daripada pengaruh orang-orang munafik, kerana tujuan orang munafik bukan untuk buat kita dekat dengan Allah tapi untuk kita lekang dari Allah. Okey. Maka hati-hati pada mereka yang perangainya baik di luar tapi di dalamnya kotor. Okey. Kemudian sebab yang seterusnya, hati terkait dengan selain Allah, hatinya terpaut pada selain Allah. Ini pun boleh juga menyebabkan kita tercampak ke dalam su'ul khatimah. Kan Allah berfirman dalam surah Ar-Ra'd, okey, ayat 24, okey. Iaitu orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan mengingati Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah lah hati menjadi tenteram. Kalau hati terpaut pada yang selain Allah, kalau hati terpaut kepada Allah, pasti Allah bagi ketenteraman, Allah bagi ketenangan. Tapi kalau hati terpaut kepada selain Allah, maka Allah cabut ketenangan itu, Allah cabut ketenteraman itu. Surah Ar-Ra'd ayat 30, ayat 28.
Kehidupan manusia dalam kaitan dengan Allah SWT dan kesengsaraan hati terjadi ketika si empunya berpaling dari mengingati Allah. Okey. Kita ni macam mana pun senangnya, macam mana pun kayanya, tapi hatinya tidak dengan Allah, dia akan jumpa sengsara. Dia akan jumpa gelisah dan keluh kesah. Okey. Bila hati tidak lagi terkait dengan Allah, dia sedang menempah neraka yang sangat hebat. Kerana itu siapa yang mengaitkan hatinya dengan selain Allah, di hatinya terpenuh dengan cinta bukan Allah, bukan yang kepada selain Allah, maka kita kata itu menandakan dia akan mengalami su'ul khatimah. Dia akan mengalami su'ul khatimah. Maka semak balik siapa yang ada di hati kita. Siapa yang singgah di hati kita? Siapa yang terlekat di hati kita? Kalau bukan Allah, bermakna kita bimbang, kita ragu-ragu. Maka belajar dan bertaubatlah. Di hati kita hanya ada tempat untuk Allah, tidak yang lain. Okey? Kemudian kita katakan untuk hati terkait dengan harta, aku persembahkan kisah ini kepadamu. Ini ada orang hati terkait dengan harta, ada orang hati terkait dengan pangkat, atau orang terpahat hatinya ataupun terkait hatinya dengan kebanggaan, jawatan, kuasa dan sebagainya. Okey? Maka apa yang Allah kata? Untuk hati yang terkait kepada harta, kisahnya kepadamu, iaitu kisah seorang lelaki yang hatinya sangat terkait dengan cinta harta. Ini pengarang nak beritahu kisah pada kita. Orang itu termasuk peminum minuman keras yang telah tua renta. Okey? Artinya terpaut dengan tadi terkait dengan cinta harta, minumnya minuman keras dan yang tidak punya siapa-siapa lagi, tinggal sebatang kara. Okey? Tidak punya seisteri dan anak dan kerabat. Perhatikan apa yang dilakukannya. Dia mengumpulkan emas di depannya. Ini orang cinta harta ni. Tak ada anak beranak, tak ada adik, tak ada isteri, tak ada anak-anak. Yang kerja je tak ada lain minum arak. Okey? Pengarang ingin mengatakan, dia mengumpulkan emas di depannya dan menaruh minyak di sampingnya. Dia berkata kepada emasnya, hai kekasihku, yang aku habiskan umurku untuk mendapatkanmu. Okey, dia kata, wahai hartaku. Dia jatuh cinta kekasihnya ialah emas, harta tadi. Sepanjang hidup aku habis masa untuk mencari kamu, katanya. Aku akan mati dan meninggalkan kamu. Okey? Tidak, demi Allah, aku tahu bahawa kematianku sudah dekat dan sakitku sudah parah. Akan tetapi aku akan menguburmu bersama-sama denganku. Maka dia bercita-cita, berazam supaya emas itu, harta yang ditalang-talang ataupun yang dikira-kiranya itu akan masuk bersama-sama dia ke dalam kubur. Nah, ini yang kita kata, aku akan mengubur kamu, akan menguburmu bersama-sama denganku. Maka ini sebagai contoh. Okey. Kemudian dia mengambil wang dinar dari emas, mencelupnya ke dalam minyak, menaruh di mulutnya dan menelannya. Okey. Ketika menelannya, dia tersedak. Okey. Tersedak hebat, menyedakkan dia hampir mati. Kemudian dia bernapas sejenak, lalu mengambil wang dinar lagi, mencelupnya ke dalam minyak dan menaruhnya ke dalam mulut untuk ditelan. Sehingga dia meninggal kerana perbuatan itu. Tercekik duit dinar. Dinar emas yang dia nak bawa mati tadi, dia telan, dia celupnya dalam minyak, nak ditelan supaya dia mati bersama dengan wang emas tadi. Bayangkan kes ini, ya Allah, takut kita. Dia mati kerana itu. Akhirnya tercekik dengan duit emas yang dia cari, yang dia simpan, yang dia puja itu. Dengan harapan dia nak mati bersama hartanya. Okey. Untuk yang hatinya terpaut pada nafsu syahwat yang haram. Okey. Berikut kepersembahkan cerita ini kepadamu. Tadi cerita tentang pemuda yang cinta dengan hartanya. Dia nak telan semua duit emas itu supaya dia bawa mati. Kemudian ada cerita pengarang memberikan ada 4 pekerja. Mudah-mudahan sempat. 4 pekerja di satu tempat yang sama. Selama beberapa tahun mereka mengumpulkan gajinya. Apabila mendengar informasi tentang negara yang hingar oleh kebejatan ataupun kata huru-hara, mereka terbang mengunjungi. Okey. Mereka bekerja kumpulkan harta, mengumpulkan gajinya. Mendengar maklumat negara akan menghalami huru-hara,
Mereka terbang mengunjungi, apabila mendengar informasi tentang negara yang hingar oleh kebejatan, mereka terbang mengunjungi negara itu. Satu hari ketika mereka sedang duduk mendengar maklumat tentang suatu negara yang belum pernah mereka kunjungi, mereka bertekad dan sepakat untuk mengumpulkan gajinya dan melancung ke negara yang mereka tentukan itu. Bila dengar kisah satu negara, maka mereka berminat untuk pergi ke sana dan akhirnya mereka mengumpul harta mereka. Apa yang terjadi? Jadual perjalanan pun tiba. Mereka menumpang pesawat dan sampai ke tempat yang mereka tuju. Mereka menghabiskan waktu lebih daripada seminggu di negara itu untuk menikmati perzinaan dan minuman keras. Sebab negara itu negara bejat, negara yang terlibat banyak sekali dengan maksiat. Suatu perbuatan yang tidak disukai Allah yang Maha Pengasih. Tatkala mereka di satu malam, pada waktu larut malam, mereka terang-benderang melakukan kemaksiatan dan melawan hukum Allah. Dan ketika mereka berada dalam lautan kesenangan dan kegurauan, salah seorang dari 4 pemuda itu terjatuh, sehingga 3 temannya bergegas menyusulnya. Lalu salah seorang di antara mereka mengatakan kepadanya di malam itu, "Saudaraku, katakanlah la ilaha illallah." Namun pemuda itu menjawab, "Kita berlindung kepada Allah dari hal-hal demikian. Maka kamu harus menemaniku. Tuangkanlah minuman keras dan marilah bersamaku." Kemudian rohnya melayang kembali kepada Allah dalam keadaan yang buruk. Maka kita mohon keselamatan dan kesejahteraan kepada Allah. Ini orang yang melancung ke negara yang banyak maksiat. Akhirnya dia terjatuh, minuman keras menemannya untuk dia mati. Maka ini kata-kata su'ul khatimah. Ada lagi satu cerita, tapi kita sambung esok akan datang. Sebab tajuknya agak panjang sikit, maka kita tangguhkan dulu tajuk kita kata mencintai selain Allah. Ataupun kita kata hati terkait kepada selain Allah. Tadi 2 cerita. Satu cerita tentang orang yang mabuk dengan harta, akhirnya nak telan duitnya, mati tercekik dengan duitnya. Dan cerita pemuda yang sudah mengumpul gaji dan hartanya, pergi melawat negara yang banyak dengan maksiat, akhirnya terjebak mati. Maka sebab itu sekali lagi mari kita sama-sama mengawas diri kita agar kita tidak menjadi hamba kepada harta, hamba kepada kuasa, hamba pada kedudukan. Mudah-mudahan kita tidak mati dalam keadaan su'ul khatimah, kerana Allah sangat benci pada orang yang mencintai selain Allah di hatinya. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak atas sudi berteman pada petang ini. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan ini menjadi sebahagian daripada iktibar untuk kita menyelamatkan diri agar kita tidak termasuk dalam kelompok orang-orang yang mati dalam su'ul khatimah, insya-Allah. Jadi sekali lagi ampun dan maaf. Mudah-mudahan mendoakan semua kita dapat diselamatkan oleh Allah disebabkan usaha ini, dan kita terus berpegang teguh bahawa tidak ada apa-apa di hati kita kecuali Allah. Tidak apa yang paling kita cintai kecuali mentaati Allah, mentaati Rasulullah. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak pacak dalam diri kita agar kita benar-benar terselamat dari keadaan-keadaan yang nampaknya macam baik tapi sebenarnya tidak baik. Dan semak balik, apa yang di mulut itulah di hati. Jangan lain di mulut, lain di hati. Kerana itu juga menjadi sebab untuk kita mati dalam keadaan su'ul khatimah. Na'udzubillah min zalik. Sekali lagi terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Juga Umi tak lupa untuk mewar-warkan tambung sembang petang kita yang terus diharapkan daripada ahli keluarga sembang petang untuk mampu kita merasa paling dekat dengan Allah dengan rezeki yang Allah kurniakan, sama ada dia merupakan satu kesempatan untuk beramal atau dia menjadikan dan ataupun harta kita mendorong kita untuk jauh dari Allah. Mudah-mudahan dengan mengisi tabung sembang petang kita bertambah dekat dengan Allah, insya-Allah. Sekali lagi terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa doakan Umi sihat dan panjang umur untuk kita menyambung tajuk ini di masa akan datang, insya-Allah. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.